بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Куьрелди Аллагь Тааладин каламар тир والضحى сурадин тафсир. والضحى сура Меккада назил хьанвайди Пайгъамбардиз, صلى الله عليه وآله وسلم. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз са хейлахъ йикъар аятар хтун тавурла, Жабраил малаик хтун тавурла, адан душманар тир Мекка агьлида авай мушрикри, абуру лагьанай: ви Раббидиз вун такӀан хьана, вун тергнава. Ва са риваятдани ада йифиз кӀелзавай тир Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, мушрикар къвез яб гузвай тир Аллагь Тааладин каламдиз, ада йифен капӀ ийидайла. ТупӀа иви къвез са кьвед-пуд йифиз йифен капӀар авун тавурла, Абу Лагьабан юлдашди атана лагьана: чаз аквазва, лагьана, ви шейтӀанди вун тунвай хьтинди, тергнавай хьтинди. Са риваятда ви Раббиди лагьанва. Ва са риваятни ава гьадан себеб, Жабраил малаик атанвачтӀа, кӀвалин къене Пайгъамбардиз хабар авачиз кицӀ аваз хьайила. Гьабурулай кьулухъ и сура Аллагь سبحانه وتعالىди назил авуна икӀ лагьана. بسم الله الرحمن الرحيم. Башламишзава Аллагьдин тарцелди, регьимлу, мергьяматлу. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. Секин хьана, мичӀи хьанвай йифел ва экуьнин дугьа вахтунал кьин хьуй. Ви Раббиди вун тергнавай туш, ва яки вун такӀан хьанвай туш. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лугьузва: وللآخرة خير لك من الأولى. Ваз ахират и дуьньядилай хийирлу я. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ваз гележегда ви Раббиди гуда ва вун рази жеда. ألم يجدك يتيما فآوى. Вун етим яз, ваз килигдай, къайгъуда авай Къайюм ганачирни? ووجدك ضالا فهدى. Ваз иман чин тийиз, ктаб чин тийиз, вун дуьз рекьяй гъаначирни? Яни пайгъамбарвал, илим ганачни? ووجدك عائلا فأغنى. Вун кесиб яз девлетлу авуначни? فأما اليتيم فلا تقهر. Амма етимдин гьакъиниз гьахьмир, зулум ийимир. وأما السائل فلا تنهر. Ва амма вавай тӀалабзавайди, яни са шей це лугьузвайди ва яки суал гузвайди, чукурмир, гьараяр гумир. وأما بنعمة ربك فحدث. Амма ви Раббидин няметрикай рахух. Фикир гузвани, стхаяр, Аллагь سبحانه وتعالىди вичиз кӀандай чӀехи махлукьатрал кьин кьазвайди. Амма чаз ихтияр авач кьин кьаз хьайитӀа са Аллагь Тааладилай гъейри маса махлукьатрал. Эгер маса махлукьатрал кьин кьаз хьайитӀа, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва, я ширк я, я куфр я, гьарам я. Аллагьди вичи саламатрай. Алимри лугьузва, ваз гележегда ви Раббиди гуда, вун рази жеда, яни 1000 дарамат гуда лагьанва женнетда Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام, ва гьакӀни Пайгъамбардин хизандикай садни жегьеннемдиз ракъурдач лагьана, ва гьакӀни умметдизни шад хабар ава. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди умметдин паталай шафаат ийизва, ва Мугьаммад عليه الصلاة والسلام рази жедай кьван Аллагь Тааладаз гузва, яни гьа умметдилай гъил къачузва ва адан шафаат кьабулзава. Амма етим хьанва лагьайла чаз чизва, дидедин руфунамаз буба акунвай туш, дуьньядилай фенвайди. Ахпа са кьадар лап аял амаз диде дуьньядилай фенвайди. Адан чӀехи бубади хвенвайди, гьам дуьньядилай фейила ахпа та чӀехи жедалди, пайгъамбар жеда, пайгъамбар хьана асгьабийрин куьмек жедалди, гьадан имиди Абу ТӀалиба хвенвайди, куьмек ганвайди. Чна лагьанай ина, я иман, я ктаб чизвачир Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام, адаз шариат чирна, гьалал-гьарам, Къуръан ракъурна вагьйидалди дуьз рекьяй гъанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лап кесиб хьанвайди эвела. Ахпа Аллагь سبحانه وتعالىди адаз девлетар ганвайди ятӀани, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, яни вичин девлетар, салам, виридалайни загьид инсан тир, Аллагьдин рекье харждай тир, вичиз тадай тушир. Ина етимдин гьакъиниз гьахьмир, зулум ийимир лагьайла, гьел Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام виридалайни регьимлу инсан я, амма гьам гьадаз ва гьакӀни вири умметдиз талукь я и аят. И аят мана лагьанай чна, пул ва яки са шей вавай тӀалабиз хьайитӀа, ва яки диндин суал, вуна гуз хьайитӀа це адаз, гузвачиз хьайитӀа гьарай гумир ва яки чукурмир, пис гафар лагьана жезвач. Яни гьакӀа пул кӀватӀзавай, гьакӀа вичиз гьадет кьунвай инсан хьун мумкин, беден сагълам яз. Адаз гузвачтӀа, гуьзел келимайрал лагьана гъавурда кутуна, яни гузвачтӀа гумир, гузваз хьайитӀа гузва. Амма ви Раббиди ваз ганвай няметрикай рахух лагьайла, бязи алимри лугьузва хьи, яни ваз ганвай пайгъамбарвал. Ва гьакӀни алимри лугьузвайди я, гьадисарни ава чаз, ида ачух-ашкар баян гузвай. Аллагь Тааладин няметрикай, яни общий рахана кӀанзавайди я. Чаз Аллагь Таалади ихьтин шейэр ганва, шукур авуна кӀанзава. Мисал, гьамиша Аллагь Тааладин няметар хьана кӀанзава ва рахана кӀанзава, шукур авун патал. Ва гьакӀни жуван пекер, ваз эгер пул ганватӀа, хъсан алукӀна кӀанзава. Ва им куьрелди Дугьа сурадин тафсир. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.